Gústi, þú vildi lítið tala um frammistöðuna á móti Val, þú vildi til að tala um þennan leik ekki? Jú, ég var nú til að tala um frammistöðuna á móti Val, en þetta var einu þeirra kvöld, Íslandsmeistararnir áttu að fullilega skilið, þannig ég var ekkert að trufla það moment hjá þeim, en ég tilbúin að tala, jú, svo sjálfsögðu í dag, FH var ekki að fagna neinu eða eitt neitt, við fengum 3 stig og áttum góðan leik, við börðumst eins og ljón og menn voru tilbúinir í þetta og ég var gífulega sáttu við þessi 3 stig, mikilvægustu allan enn sem komið í deildinni. Jú, líst tilfinningunum þegar að Igor Jukovic skoraði sigurmarkið? Já, hún var ótrúleg, ég var hann til frábæra leik og allir, þannig að ég var bara mjög sáttu við frammistöðu minna manna og við breyttum aðeins til í leikskipulaginu og farið menna aðeins til og það gekk mjög vel upp og menn fengu eiga hrósskilið fyrir frammistöðuna. Þau voru ekki búin að vinna FH tvisvar á þessari leiti og verið staðan ykkar allt öruvísi, hvað svona hefur virkað hjá ykkur á móti FH? Nei, við vorum bara gíraðir í eina leik, hvort þessi FH eitthvað annað, ef við komum svona gíraði þá og kannski skiptir ekki öllu máli hver móturinn er, en FH er með frábært lið og þetta var, finnst ég, gífulega erfiður leikur, en við hérna heimavelli áttum góðan dag og kærkomið 3 stig. Þið byrjið leikinn af miklum krafti, heldur það að það hafi slegið þá eitthvað út af laginu? Nei, alls ekki, FH eins og sé með hörkulið og þeir eru tilbúnir að mæta öllum andstæðingum, hvort það mæti á brjálæri leikinn eða ekki og við áttum myndi höfðka sækja þarna í svona 20 mínútur í seinni hálfleik þar sem að þeir svona stjórnuðu dótti leiknum og þess vegna var náttúrulega frábært að sjá boltan inn í netinu hérna í lokin og sem við skoruðum 3 stig þannig að við trúðum þessu og ég var bara að gífa lánaði með liðið og okkar undirbúningu var góður þannig að nú já, það er komað 2 dagar og svo bara næsti leikur á móti KR svipaðar andstæðingur þannig að það verður hörku leikur. Okkur fyrrum fjölnismenn í FH liðinu, gera sigur næstra sætan? Nei, alls ekki, ég meina frábæri strákar sem hafa farið í FH, þannig að eins og sé, það er FH er búið að vera besta liðið á landinu hérna í mörg ár og skil það alveg vel að vilja færi sem þangað, en ekki með þá að sakast, en auðvitað, kannski vilja þær ekki fá fjölni niður, en þetta var í okkar sigur, ekki einhverja fjölnismanna í öðrum liðum. Hefur Jukovic verið að gera þetta á æfingu? Að tippa þá yfir hann hefur reyndað mjög oft og aldrei tekist þannig að það var gott að sjá út í leik það var mikilvægasta mómentið að klára það en svo klára hann alltaf líka annað markið, þannig að átti frábæra leik eins og segi og allt liðið, þannig að ég gífur alveg sáttur. Fjúrsti í fallsvæði núna, hvernig metur þetta fyrir síðustu 2 umferðir? Já, það er erfitt að segja, sko, ég er alveg pollrólugur hérna, sko, ég stakkvöndin alltaf búin að fagna og maður fagnaði nú aðeins en fyrir 3 stig, það er kærkomin, en þetta er ekki búið, ég meina það er önnur lið þannig sem að þurfa að fá sigra og ég tel að þeir komi brjálaðir í þessa leiki sem eftir eru og þannig að eins og 1-3 stig, hugsanlega næja okkur, en við verum að fara að halda okkur efnið og eiga svona baráttuleik á móti KR á sunnudaginn, það er ekkit annað sem kemur til greina.